No, qua così non lo sai. Ancora, ancora. Tranquillo.